Shalom, selamat datang di Gereja HKBP Yogyakarta. Sebelum beribadah, terdapat beberapa informasi tata tertib yang harus diperhatikan. Yang pertama, jemaat dimohon untuk tidak bermain HP pada saat ibadah berlangsung. Yang kedua, jemaat dimohon untuk mematikan notifikasi atau mengaktifkan mode silent. Yang ketiga, jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Yang keempat, jemaat dimohon untuk membuang sampah pada tempatnya atau dilarang untuk meninggalkan sampah di dalam gedung gereja. Satu lagi, pada saat drama berlangsung, jemaat dimohon untuk tidak memotret atau merekam menggunakan lampu flash. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih, selamat beribadah dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom.
Shalom. Huriana hina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tabukama parmanggota sadarion martang yang nahohom mahita. Tapasada marohata marende mahita sian buku ende nomor 10 walu. Mari hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumo palangi dohot tanoon. Amin. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuho, napinangido ni roham. Pasahat madalan mutu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahoho maroha maradopon Jehovah, jala ibana paima-ima. Say marahapo santu Jehovah maho, jala ulaho nadenggan. Ay holong doroha ni Jehovah mida uhum, jala dang tagamon tadi konona, aka naniasiana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang, hupangido hami tuho, selehon matondim na badia itu bagasan rohanami, say payan di bagasan hami asini roham dohot hati goran, na pinatupan ni anakmu Yesus Tuhan nami, say ramoti hami di hamamasa ni pangunjunan, pargogoy mahami mangulahon lomo ni roham.
Asalam marlas ni roha hami, midadengga ni pambahenanmu di hami. Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabe gema patik ni debata di minggu tasadarion na dienet sian Rom 10 ayat 5. Ay disuraton si Musa donian jolma na mangulahon hati gorana marhite sian patik ido na mangolu disi ido sahatna atong tapangido magogo to debata lau mangulahon patik nai rap mahita. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulaon na hobar to patikmi. Amen.
Katopo tima dosa tanah godangi di hadapan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami parasi rohan nasumurung napungu dohami di jolom martangi yang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na godangi do say asi marohami da sandok bangso nami sesama dosa nami saluhut na say sungguli maroha nami asamu baroha dohot pangalahon nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulu hami. Amen. Baga-bagani debata taringo tuha sesaan ni dosa humopop hita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa dibaen debata asa gabe hati goran ni debata hita mari hite-hite ibana hasangapon madi debata na didigijang. Amin. Amen. Tajaha maturpuk ni epistel di hari Minggon imanatar surat di buku Galatia tolu ayat 26 satu ayat 20 sia tajaha mamar sikat sori ai saluhut dohamu anak ni debata mari hite-hite haporseaon di Kristus Yesus. Dang mardiaimbar disi Jahudi manang gorik hatoban manang anak mata bawa manang perempuan aisada dohamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus
Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau pepsa. Amin. Taha tidakon maha porseau tai songonahina tidakon ni dongata saha porseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jaoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jaoba nasa sadai imanati dumbuhon si Maria naga begabean si Anton di parbadia adorang soha bubuhan ido tuhata natu mau na bernit di pangumuman si Pilatus namate tarpajalo ibana diau pinar silang natuat namula manggulu di hari pataluhan nama naik tu surgo lahudul tu siamu ni debata jaoba amanai pargogo na sotu dosani disi maibana pai sugut tutanoon mangumumi halok nang mangulu dok namate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ala Kristen akan nabadia doh dia sesan ni dosa doh dia tai namandok mulak mangulu dosogok dagini halak nong mate doh dia nguluan nasora sudah. Amin. Shalom. Shalom. Hamuna dongon saha porsiaon di bagasan gorni Tuhan Yesus Kristus. Adorang sojinahahon odolan ni ting-ting ni huriata di hari Minggu sadarion atas gorni parhalado HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta parjolo mahu pasat hami hata horas-horas tu hita salhutna dohot tuaka dongan na odo pe rap marsaur di parmingguon HKB Yogyakarta sadarion hupasat hami ma tabe di bagas goar ni Tuhan Yesus Kristus horas madihita saluhutna
Horas. Uduk tu sita begema odolan ni ting-ting ni huriata sadarion. Jala boita jaha di papan pengumuman ni huriata. Manang marhite sop kopi ting-ting di WA grup wilayah manang kategorial. Goar ni minggu pasapul sadahon dung Trinitatis. Topik radoti uhum ulahon hatigoran. Pakubasion. Perjamita Pendeta Ucok Fernando Hutasoit, Paragenda Sintua Pera Buru Panjaitan, Partingting Sintua RR Malau. Udukna pertanyaan wilayah di Bagasan Mingguon. Hari Selasa di keluarga JNJ Hutajulu UPN Boru Silalahi di wilayah tengah. Hari Rabu di keluarga PW Sirait B Boru Butar-Butar di wilayah selatan. Di keluarga Jesi Haloho F Boru Siahan di wilayah barat. Di keluarga BP Nenggolan Boru Sialagan di wilayah utara. Di keluarga ESH Samosir S Boru Tambunan di wilayah timur. Ulang kategorial Boima Tajaha di papan pengumuman. Nomor 5 Ting-ting Naing Marbagas, Ting-ting Parjolo Dohot Napa Duahon. Naing Majalo Pasu Parbogason Ma Firman Gunawan Turnip, anak ni Amata Sabam Turnip, Tubuni Inata LP Delina Purba, Huria HKB Jakarta Dohot, Orwana Dani Aftalin Purba, Boruni Amata Jalan Purba, Tubuni Inata Anita Nainggolan, Huria GKPS Bangun Pane, Resort Bangun Pane, Sakap Pamasumason Nasida, Ima hari Sabtu 22 Agustus 2026 pukul siawib di gereja GKPS Bangun Pane, Resort Bangun Pane. Nomor 6 mengapuli Sian Huria. Hari Rabu tanggal 10 Agustus 2026 pukul 10.30 WIB di Patupa Huriatado Pangapulion Tubagas ni keluarga El Tambunan Boru Panjaitan almarhum dohot keluarga ESH Samosir Inang SR Boru Tambunan Maringanan di Mago Harjo wilayah timur. Nomor 7 ruas pindah wilayah Mamuka Sadarion Minggu 10 Agustus 2020 pindah wilayah ma keluarga TRSB Siahan M Boru Siagian Sian wilayah selatan tu wilayah utara. Udukna nomor 2 penghargaan diakonia kepada siswa berprestasi 2025-2026. Sadarion di minggu pagi nunga di pasahat penghargaan prestasi tu tingkat SD, SMP, SMA sederajat. Udukna pasiahon pilihan amplop pembangunan. Sadarion ni minggu 10 Agustus di minggu patuluhon ganu bulan papungu pilihan amplop dohita ima laho manupahi akka narikot tu program pembangunan ni Huriata talehom ma pilihan nadu menggan di Bagasan Las Niroha. Nomor 10 undangan KKIP PPD HKBP Distrik Pasa Pulaluhon Jabar Teng DIY. Hari Selasa 25 Agustus 2026 Seksi Perempuan HKBP Yogyakarta Borhatdo Madohoti undangan di HKBP Resort Cirebon. Nani uluhon ni Pendeta Resort jala Seksi Perempuan Patu Begehon Vokal Group di Ulauni saya di Ramoti di Pargogoi Tuhatama. 10 sada kunjungan gerejawi tamu Huria Ima Padun Suara Kantate Glory HKBP Duren Sawit Punguan Ina Solafide HKBP Bandung dohot punguan Kor Ina Kamis HKBP Resort Bintaran nunga ditamuai di minggu onom dohot minggu sia nasogot. Hari Minggu 27 Agustus 2026 mersakap do ro tamu ni Huriata Ima punguan Parupuan HKBP Villa Duta Bogor anggiat ma tong-tong diramoti tuhata perdalanan dohot pelayanan nasida. 12 perayaan Dirgahayu RI 17 Agustus 2026. Hari Senin 17 Agustus 2026 pukul 7.30 WIB di Patupa Huriata do upacara bendera peringatan Dirgahayu RI ke-81 tahun Rap Huria Katolik dohot Masjid Syuhada
di halaman ni garejata asa sude ruas rade madohoti ulauni. Pasapul toluhon persagian paturehon taman dohot bazar dohot kruris dohot pasaplonom 10 pit manguli parhobas boy ma selengkap nata jaha di bahan pengumuman. Pasapul aluhon pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot pardongan sarepion. Saluhut parhalado dohot ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun matur ruas. Nama ngoluphon Ari Hatu Tubuna dohot nahot ripe mamuka tanggal 10 ro di tanggal 2 Agustus 2026. Alai gokma di basa-basahon di bata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan haporseaon asa lam sumurung hamu marpakirimon pinar gogoan ni tondi parbadia. Pasapul siaon ruas namar sahit di rumah sakit dohot nagale dope pamatang na di bagasna. Tatanya koma akadongat tanamar sahit di rumah sakit suang songoni dohot na di bagasna ganup. Saya tu mibu mamalum jalahi pas tong di paragugoi dohot di pasu tuhata. 20 bunga dilanggatan sian keluarga situa J Galingging Boru Limbong. 20 sada bibel sijahaon 22 jadwal haret tahun dohot 20 parhepengon tanggal pituru di tanggal 10 Agustus 2026 boy mata jaha selengkapna di papan pengumuman songoni ma ting-ting dihita sadarion. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas Hurian itu hatta tabukama turpuk jamita parmingguan sadarion panurenang Jesaya 50 onom ayat sada tu ayat napawaluhon. Jesaya 50 onom ayat sada tu walu didokma songonon.
songonodo hatani Jahoba rado tihamu ma'uhum jala ulaho kamu hati goran ai jonok nama asaro hatuawoku jala papataron hati goraku mertua majol mana mangulahon songoni dohot anak ni jol mana marsihot mangulahon si songoni na ingot di hari sabat asa unang diramuni jalana mangaramoti tanganna unang diulahon manang aha najat jaladang jadi dohonon ni halak dagang na marsilohot tu Jahoba nungatung di papulik Jahoba au sian bangsona jaladang jadi dohonon ni halak na pinakias idama hauna masak do anggo au ai songono do hatani Jahoba tu halak na pinakias akan nama jujur ari sabatu jala dipilit lo menirohaku jala marsihot marningot padaku sai lehonokku matu nasida di bagasan jorokku dohot di bagasan akapariku sada parjabaran dohot goar ni aka anak dohot boru goar salelengilingna lehonokku tunasida nasotu pamago jala halak dagang akana marsilohot tu Jahoba mengoloi ibana dohot makaholongi goar ni Jahoba jala mangido gawe na posona ganup tahe na marningot ari sabat unang diramuni jala marsihohot marningot padaku sai na patol hasokku do nasida tu dolok habadioku jala paloasokku rohanasida palasokku rohanasida di bagasan joro pertangyangan tuau halo mohonokku ma pelian nasida si tutungon dohot pelian nasida si potongon di atas langgatakku ai targoar bagas pertangyangan do bagasu disaluhut akabangso odo hatani Tuhan Jahoba na papungu akan naong marseraksian Israel papungu kudope tu ibana halak nasing lobi sian akan naong pinapungu tu ibana ima sahati turpuk akadongan sahuria di padomu-domu maturpukon hobar tu almanak ni HKBP dibuat masian panurirang Yesaya 56 alamar sogot tarayahodo ari haluau ni negarata walu puluh sada tahun matutu gonop kemerdekaan Republik Indonesia las rohatta rupani sonang negarata laho marningot asini rohani Tuhan boy negara tahun melua sian gonggoma ni akka penjajah merdeka bebas dari penjajahan ido ubahen ikon lasdo nang huria ganup marsada-sada gereja kita juga besok ikut merayakan upacara bendera sesuai dengan yang ditikting tadi sotong awalu matutu akamang kainang marupacara bendera hita rap dohot dongata sian parugamona asing nang sian dongata Katolik buasa ikon parsidohot nang nasida laho merayakan upacara bendera di tonga-tonga ni gerejaon ikon botota do jala ikon tarajumi do anggo kota baruon tempat rohani religius wisata religius molo halak lao tutarutung ala adong disi wisata religius imana margoar salib kasih manang taman iman di Sidikalang anggo di Jogjaon na margoar wisata religius Oddo kota baru Oddo ido ubahen ganup tiki saikon adong do halak na berkunjung mamereng masjid suada mamereng HKBP mamereng Huria Katolik jala gabe parsiajaran matunasida gabe sejarah ma di tonga-tonga ni provinsi di Iyon alania kamang kainang nang HKBPP gereja yang inklusif gereja yang mengajak semua orang untuk bersama-sama merayakan kemerdekaan alani terbuka untuk umum do
daripada saya holan dijabu hita rupani monggok holan namodum sugut tumagun mahita di hari libur tanggal 17 Agustus Roma hamu hita sude rame-rame hita merayakan 17-an di gereja ini. Adong muse pemeriksaan kesehatan gratis, asam moru kolesterol, moru asam urat, moru gula, Roma hita sogot dagi. Huren itu hatta status orang Kristen ada dua. Pertama, dia adalah warga kerajaan Allah. Yang kedua, dia adalah warga negara. Ikon ingotonmu nadi, ikon ingotokku. Status kita punya dua, warga kerajaan surga dan warga negara. Atong ala status susongon warga kerajaan surga ala nong tardiri au di bagasan gori di bata ama anak doto di Purbadia jala status su songon warga negara Republik Indonesia turpukon sahat manueng tuau nang tuhamu didok manakingan diet na parjului radoti uhum ulahon hati goran. Sebagai warga gereja, sebagai warga kerajaan Allah, sekaligus sebagai NKRI, aku harus tetap taat kepada hukum dan aku juga harus cinta kepada keadilan. Hukum dan keadilan ini berjalan beriringan. Tidak ada orang yang cinta hukum tapi dia tidak adil, dan tidak ada juga orang yang cinta keadilan tetapi dia tidak taat hukum. Tarlumobi mamere akan masa na parpudio nakama kainang akan apa sebulung nami akan mahasiswa-mahasiswi seolah-olah tanda kutip hukum seperti ya kita katakanlah barang langkakah, atau sudah seperti pasar bebas yang dibicarakan di ganup topik dia ke pertelevisian manang di YouTuber bagaimana hukum itu. Pertanyaannya, kalau hukum dibahas di negara ini, apakah saya dan saudara yang membahas hukum tersebut sudah benar-benar menjalankan hukum, atau hanya sekedar pembahasan hukum itu? Kalau keadilan sudah banyak dibicarakan, menjadi topik yang hangat di tengah-tengah negara ini, bahkan didatangkan para pemikir-pemikir handal dari berbagai universitas. Pertanyaannya, apakah betul-betul keadilan itu sudah dijalankan atau hanya sekedar wacana, hanya sekedar pembicaraan? Ini yang menjadi dilema di tengah-tengah negara kita. Ini yang menjadi persoalan di tengah-tengah masyarakat. Seolah-olah hukum itu hanya dibicarakan saja. Prakteknya bagaimana? Apa buktinya? Banyak orang-orang miskin yang menjerit karena ketidakadilan. Banyak orang-orang yang lemah yang tidak tahu hukum berteriak, di manakah hukum itu? Banyak orang yang jujur justru tersingkir. Banyak orang yang mau menegakkan keadilan justru terlempar. Pertanyaan secara besar kepada kita, bagaimana hukum itu? Apakah benar hukum dan keadilan itu yang menjadi trending topik di tengah-tengah negara kita betul-betul sudah dipraktekkan? Saya bukan orang hukum. Ilmu disiplin saya adalah teolog. Saya nggak paham hukum, tapi secara sederhana saya tahu apa itu hukum. Filsafat Yunani mengatakan hukum itu diperlukan supaya tidak terjadi chaos. Tanpa hukum maka orang bisa hidup sesuka hatinya. Bayangkan kalau di jalan raya tidak ada namanya rambu lalu lintas, apa yang terjadi?
Bayangkan kalau di kampus Anda, di mana Anda bekerja, tidak ada namanya hukum, apa yang terjadi? Bayangkan kalau di gereja ini tidak ada namanya hukum, apa yang terjadi? Begitu juga dengan keadilan. Bayangkan. Itu makanya Plato mengatakan hukum itu diperlukan supaya terciptalah kebaikan. Tetapi kita juga harus meninjau secara teologi biblika. Yesaya 56 mengatakan, radoti uhum ulahon dohot hatigoran. Buah sama ikon taradoti uhum nang hatigorani. Mengapa saya harus melakukan hukum? Saya harus menjalankan hukum. Dan mengapa saya juga harus menjalankan keadilan? Hukum dalam bahasa Ibrani mispat, keadilan dalam bahasa Ibrani sedek. Sedek dan mispat itu artinya ketika saya sudah diselamatkan Tuhan, ketika saya sebagai warga kerajaan Allah, ketika saya sudah ditebus oleh Yesus Kristus dengan darahnya yang kudus tercurah di kayu salib, saya harus menunjukkan sikap taat saya untuk hidup di dalam hukum Allah dan berlaku adil kepada semua orang. Untuk itu hukum adalah karakter Allah, keadilan adalah perilaku Allah. Meskipun Plato menganalogikan hukum sebagai hidup yang tentram, hidup yang damai, tetapi Plato itu tolak ukurnya ialah rasional berpikir manusia. Tetapi dari sudut pandang teologi biblika, Yesaya 56 titik berangkatnya bukan dari rasional, tetapi dari Allah, sang hukum dan sang keadilan itu. Ido ubahen aka amang kainang, aka mahasiswa namarpu ngudison. Kalau betul-betul Anda sebagai orang Kristen, betul-betul saya sebagai pendeta, ikon ulahono kudo uhum nang hatigoran. Sepanjang saya tidak berlaku, tidak menunjukkan sikap yang taat hukum, sepanjang saya tidak bersikap adil, percuma saya pendeta. Nonsen, omong kosong saya pendeta. Ido ubahen ikon selaras manian sebagai warga kerajaan Allah nang warga negaraon radot uduk kita tuuhum nang taradotima hatigoran. Pergumulannya apa sekarang? Pergumulannya yang pertama, sekulerisme. Banyak masyarakat yang sudah hidup sekuler, yang lebih menonjolkan keduniawian, haportibion. Semua diukur dengan Google atau AI. Semua diukur dengan itu. Kalau nggak selaras dengan Google, kalau nggak selaras dengan Chat GPT, berarti itu nggak benar. Itu sudah sekuler. Sehingga disingkirkanlah firman Tuhan itu. Ini bahaya sekali. Kalau teknologi tidak dikuasai dengan firman Allah, maka hidup kita sudah menjadi sekuler. Haportibion, menonjolkan logika dan menyingkirkan iman. Ini tantangan bagi masyarakat dewasa akhir-akhir ini. Napa duahon, materialisme, keberhasilan diukur dari banyak atau tidaknya dalam diri seseorang. Godang do diau manang otik, molo godang do nahujalo, godang nahu dapot, berarti saya berhasil. Diukurlah secara materialisme. Ido nuaing tantangan akama kainang. Bagaimana dia? Dari sudut kepunyaan, kepemilikan, apakah dia punya banyak atau punya sedikit?
Kalau dia punya banyak, berarti dia berhasil. Entah dari manapun kepemilikan yang banyak itu gak jadi masalah. Yang penting dia punya banyak. Itulah ukuran keberhasilan. Akama kainang tantangan maon diau nang dihamu. Taingot hatani Tuhan Yesus. Cukupkanlah dirimu dengan gajimu. Jadi materialisme, todi materialisme bisa kita tolak dengan perkataan Yesus, cukupkan dirimu dengan gajimu. Ahana hujalo sian tuhatai ido huhalacon, saya syukuri karena ukuran saya bahagia bukan dunia ini tetapi dari Allah. Aha tantangan apa tuluhon? Individualisme, siapa lu, siapa gue. Orang lebih nyaman sekarang ketika ada terjadi musibah, itu handphone langsung diambil, foto-foto sebar ke media sosial. Itu makanya ada salah satu iklan rokok, hidup lo konten gua. Betul gak? Hidup lo konten gua. Ada kecelakaan, ku bikin jadi konten. Seolah-olah saya sedih akan kecelakaan itu, tetapi justru saya senang akan musibah itu, sehingga youtuberku semakin banyak. Individualisme, siapa lo, siapa gua. Nggak peduli lo bagaimana, yang penting gua happy. Todi individualisme, merongrong kemerdekaan RI. Nggak tahu bagaimana merongrong mahasiswa sekarang kah? Saya tidak tahu. Akamang kainang ido ubahen au nang hamu, makhluk sosial yang tidak bisa hidup sendiri, apalagi di tengah-tengah gereja. Saya suka sekali mengatakan ikut ingotot tado halak batak tona na parjolo sena tuana aha lului ma pangucadeanmu, lului ma dongan tubuhmu. Marga hutasoit lului ma dongan tubuhmu toga siobing. Bukannya berarti kita nggak kuliah, bukan. Lului ma adong dona tidak dam di Yogyakartaon dongan tubuhmu manandang. Aik boha marsahit to di Jogjaon adong pangaliluanmu. Aik boha adong namasa diho adong pangaliluanmu, adong na tua-tuamu di Seedao, adong na tua-tuamu di Sandi sidi Kalangan, di kota Canean. Dang boyho hidup individualis di Jogjaon. Sotung sega hita. Todi individualisme itu harus kita hilangkan di tengah-tengah umat HKBP. Nah, mengihut polarisasi sosial ini juga sering merongrong persatuan dan kesatuan di negara kita. Perbedaan politik, suku, ekonomi memecah persaudaraan. Dari partai mana? Dari suku apa? Dari kalangan ekonomi bagaimana? Dari kampus apa? Oh, kita tidak sama, kita berbeda. Polarisasi ini kalau tidak bijak kita menghadapinya, lemagoma anon todi, persatuan di tengah-tengah hak Kristenon. Nah, mengihut krisis integritas dang mampu be ibana madok au warga kerajaan Allah dot au warga negara Republik Indonesia dang mampu be ibana madok bolo adong dongana menogihon ibana mangulau najat dot ibana. Integritas orang Kristen justru dia mampu mengatakan tidak kepada hal-hal yang tidak baik. Oh tidak, tidak ada diajarkan agama kami seperti itu. Huriani tu hatta taulahon ma'uhum nang hati goran borhat mahita mulak sian gerejaon parjolo bohado au mangulahon uhumi di tengah-tengah ni in the cost manang kontrakan manang dongaku saja bu bohado au mangulahon
hati gorani keadilani di tengah-tengah ni inganan parkerejoaku. Bohado au mangulahoni di tengah-tengah ni gerejaon. Atong di pergoge tu hata mahita kamang kainang. Remaja nang akan apa sebulung. 81 tahun tutu ngagonop kemerdekaan RI. Hamudo akan apa sebulung nami. Najolo didok napo sebulungi bunga-bunga gereja. Najolo dui najol ate najolo najol. Alen waeng dangbe didok kamu akan apa sebulung nami bunga-bunga gereja daung. Tonggak ni gereja dohamu. Tonggak lapatan tiang ni gerejaon hamudo akan apa sebulung. Hamudo haduan nagabe pemimpin di tengah-tengah negaraon ngahui dari marhite hamata ni hapor siokku. Hamudo atong ala hamudo nuaeng nagabe tiang di tengah-tengah di gereja, tonggak di tengah-tengah di negara. Parjolo matutu ikon sejak dini ulahon mauhum di tengah-tengah di perkuliahanmu, nang hati goran di tengah-tengah di kampusmu, nang pepaet, nang pedang dianggap hita ala taulahon uhum taulahon hati goran, nang pe ikon di boloko kita dang pola masalah alani di pergogo itu hatta mahita tutu mangulahon uhum nang hati goran ala au nunga di palua marhite mudar di Yesus. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema diho ale Tuhan. Ido tutu. Halak Kristen sekaligus warga negara Republik Indonesia dohami. Tadani hami akan naung pinalua ni mudar ni Kristus. Ikon radot hami mangulahon uhum. Uduk hami tu hati goran. Disi matutu tarida patik na parjolo sahatu patik na pasapuluhoni. Holong hami tuho. Holong nang hami tudongan nami jolma. Pargogoy matuhan. Hami akan namar minggu di partikianon. Asa mulai sejak dini. Radot hami tutu di uhum nang di hati goran. Pasu-pasu akar wasmon. Dia ka parkerejoan nasida. Na mangula dia ka ulau nabi. Na marsikola dia ka parsikolaan nabi. Amang nabasa ramo timatutu dia jupang nasida hamaolon dia ka ulaon dia ka perkuliahan pos rohanami Tuhan hodo tutu na mangaramoti ale Yesus Tuhan nami kuingot hami do sogut negara nami merayahon hari kemerdekaan 81 tahun matutu gonop haluau ni negara nami siat aka penjajah. Mulia tema Tuhan holan alani asini roham sabindo mangaramoti negara nami. Pasu-pasu matutu panggonggom di negara nami. Amang presiden, wakil, sudia ka menteri, aka lembaga eksekutif, edekutif, legislatif nang provinsi di Yogyakarta on inganan nami mengalui parbinotoan inganan nami mengalui parkerejoan kepala daerah nami nang sude tutu aka jajaran pasu-pasu maamang asa saluhut panggonggom mabiar mardidaho uduk tuuhum mangulahon hati goran ale Yesus Tuhan nami asi maroham nang dia karuasmon na di bagasan parsahiton pamalum ma nasida utangnya kami ma aka ulaun di bagasan saminggu 7 lanon di partangyangan wilayah di partangyangan pangapulion aka kegiatan kategorial pasu-pasu luhutna atong Tuhan mulak sian parmingguanon dongani maruasmon dia kana berkendaraan nabi pasu-pasu nang sudia kana toras ni mahasiswa-mahasiswion diganup ingananna asi maroham akan tua-tua
mahasiswa-mahasiswi Ruasmon napo subulung namion toktong dileong gajang ni umur nang hai pason diramo tinang dia kaulau atong Tuhan sahat dihoma daging nang to dinami mari te Yesus hami martangiang amin. Hita marede dohot pasahaton pelian. Yesus Kristus Tuhan
Matangnya kon ma peleata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo harorwani saluhut silon leho na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upa sahat hami masya na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasupa sumay jalaramoti asahu para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang. Say pinorbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu panguncunan. Pelua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala saya sima rohana marnidaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala saya dipas saorhon ma damena tutodim.